Рожден Алекс, да си жив и здрав и да получиш много подаръци и много хубави приятели на училище. И много те обичаме и сега и Вики ще ти каже нещо малко. Herzlichen Glückwunsch, Alex. Alles Gute zum Geburtstag. Alex, alles Gute zum Geburtstag und ich freue mich schon auf deine Feier. Ich liebe dich. Alex ist die Studentin. Кажи Гогити. Алекс? Кажи Алекс. Alex. Честит рожден ден! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Alex. Happy birthday to you. Браво! Така направете целувки, Алекс. Hey Alex, честит рожден ден, да си жив и здрав и да се справяш напред и да имаш приятели. Hallo Alex, alles Gute zum Geburtstag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Alex. Честит рожден ден, Alex. Ние с Теди много те обичаме. Hey Alex, alles Gute zum Geburtstag, hab einen schönen Tag. Ich freue mich, wenn wir uns wiedersehen. Hallo Alex, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag und ich freue mich schon auf deine Feier.